mehna çehar. Yesîr bî di rîyes, sey eskeron hey pay vinertê. Cê xwu d raha ra şî. Mesul qowuş. Marş mehter pît vajyen. Yesîr cê xwu d raha ra şîn, neslîn dedem, ceddîn babam, hep kahraman Türk milleti, orduların pek çok zaman vermiştiler dünyaya şan. Esker. Ber kön ha, marş mevajyen. Qawuş bena bîyeveng, Esat Oktay ha vernîd, çawuş û onbaşî yên zerre, mesul. Dîqat! Qawuşê 33 ten hey emir tu ed komutan mi. Esat mîyon yesîro ra gêrön, bazêr kuelond, xwu r kuele begon kön. Esat Oktay. Qicen, şima senîn? Yesîr. Wa ti weş ib komutan ma. Esat Oktay onîyon çawuş ra. Çawuş, ti qicor di ko ra taway de wêr gên? Çawuş. Ez geno komutan mi. Esat Oktay. Ti cîr tevrik gên, tevrik? Çawuş. Komutan mi, ez cîr şeker iz geno. Esat Oktay. Laj mi, inî xiyar bî, xiyar. Bo inî vêşon, feqîr, xiyar teze bi ci. Çawuş. Emir bi komutan mi. Esat Oktay şun vêr mesul qowuş von. Non don şima? Şima vêşon? Mesul qowuş. Don ma. Çim Esat Oktay ginun yew yesîr qelew, awuk hama newe tepşîyo. Esat wîyin şun vêr yesîr qelew, dêst xwu non sêr meşkê yi, pê vîyê yi tepşin, on wertê qowuş. Uca ra pey yew esîr feqîr, tenya puestê û estê yi mend. Ey iz on vêr ey qelew, çawuş ra von. Esat Oktay. Çawuş, in qeyde nîbin. Hêf bon inye ra, hêf iz bon inye ra. Ez in heps id iney nîwazen. Gon pîyor sey cêb. Kîlew yin û qomê yin gon sey cêb. Tu fehm kerd? Çawuş, ti emir ken komutan mi. Esat qowuş ra vijyon teber, esker ey yesîr qelew ra von paşt ser raku. Mîyerik kuin ra, yew esker sêr paştê yew nişin rue, yew esker lingê ya raşt, yew esker lingê ya çep tepişnin û erra kaş kên. Uca ra pey fek ser qeltnên, aw qede kaş kên. Esker yew esîr ra von. Ti bîyê mi het. Ez onîyan veng tu. Yesîr rêz ra vejîyon, şun vêr esker, silon paşna don, la vengî nîvijyon. Esker, marş Çırpınırdı Karadeniz vac! Yesîr fêk xwu kön a, qefelnön. La veng nîvijyon. Esker, qindaye, in çin o, qey veng tu nîvijyon? Yesîr onîyon xwu ver, veng xwu nikön. Esker, deston xwu derg ik. Yesîr wîrd deston xwu kön derg, on tîye ver, esker pey dar deston yi kuön û von wa veng tu vec. Esker vendin yona esîr id. Yesîr, Elî Qeya, emir bik komutan mi. Esker, qindaye, qey veng tu ha vijyon? Yesîr onîyon xwu ver, esker, tu marş nîwend, ey ra veng tu nîkewt. Ti mi nîxapînên he? Deston xwu derg ik. Esker onîyon yesîr ra von. Şîrî bîn ra zûra. Xwu binimnîyen. Mi va hîrî vindîyen. Kom çinê yi tebera mend, hîn ez zon ez se kena. Yesîrê erzîyên xwu kên bîn ranza ra, esker von yew, yesîr xwu bîn ranzo ra kaş kên, wazên ca bid xwu. Esker von di, bîn ranzo zaf ca çinî yo, teyên ling yin tebera monên, teyên çaqe yin tebera monên, teyên kîft yin tebera monên. Esker von hîrî, pîyor yi cê xwu di vindên. Esker pey pilon, pey daro, pey japo, waslon yin kuên, yew qîjî vecena ki zerrê çi helîyon. Behce esker von bin ranzo ra vijên. Bîrên wertey qowuş vindê. Yesîr bin ranzo ra vijên, tey hê lengên, tey hê rêjfên, yên wertey qowuş. Esker emir don yesîro, von quç bîyen. 20-30 heb yesîr bên quç, yew esîr zî vijên sêr quç id pay vindin. Esker eye ra zî von son ma bo. Yesîr hem bermin hem von Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, yasam, küçüklerimi sevmek, büyüklerimi saymak, yurdumu, milletimi özümden çok sevmektir. Ülküm yükselmek, ileri gitmektir. Pey wir deston xwu yesîro ra muejnon ma û von: Ey bugünümüzü sağlayan Ulu Önder Atatürk! Esker qindaye bî war. Wa quç viley. Yesîr warzên wi, la di heb xereqîyayê nişkên warz wi. Esker warzîyen wi qindîyayê. Şima nişkên mi bixapîn. Esker onîyen veng yesîro ra nişin, yew cêb xwu ra yew dismal, cêb xwu bî ra yew adirge vecin, dismal veyşnin, bin vêr zîncê yesîro, zîncê yin veyşnena, uca ra pey yên xwu. Esker, mi nîva hey mi xapînên. La ez gendon şima nîzono. Esîr bên di rêz pay vindên. Esker, qindayeyen, inke ra pey şima r xeberdayîş çinî yo. Kom ra yew veng vija, ez non ey qeno. Bîyeveng bîyen. Şima mi fehm kerd? Bîyeveng. Yesîr, emir bik komutan mi. Esker, rueniştiş çinî yo, bîyevengey esta.